Muy buenas, vamos a ver el tema 8, ¿vale? Va a ser el último de los temas de física que veamos este curso. Bien, las fuerzas de la naturaleza. El año pasado este tema ya nos cogió casi al final y vimos poquito. En primer lugar, vamos a ver como siempre el índice, vamos a ver los tipos de fuerza que tenemos en la naturaleza, vamos a ver la fuerza gravitatoria y vamos a ver la fuerza de rozamiento, la eléctrica y la magnética. Quizás estas tres últimas sepamos un poquito menos de ella, a lo mejor de eléctrica un poco más, ¿vale? Bien, como siempre, podemos entrar, ¿vale? Pinchando y vemos. ¿Qué tipo de fuerza nos encontramos en la naturaleza? Pues bien, las vamos a clasificar en contacto y de distancia. Las de contacto son aquellas que requieren de estar en contacto, como bien dice su nombre, ¿no? De dos cuerpos o el que aplica la fuerza y el que la recibe. Sin embargo, las de distancia no sería necesario, sería un poco como si hiciéramos magia. Evidentemente, no es magia. ¿Vale? Bien. La primera de ellas que nos vamos a encontrar es la de rozamiento. Esta es la que ocurre, esta es la responsable que no nos deslicemos eternamente por algún sitio o que tiremos una pelota y termine parándose. La siguiente va a ser la gravitatoria. Esta es la responsable que estemos ahora mismo sentados viendo este vídeo. Si no existiese esta fuerza estaríamos flotando y, bueno, el ordenador flotando, la silla flotando y todos nosotros, ¿no? Y seguramente si te estás tomando el colacao mientras lo ves, también flotando el líquido y el vaso. La siguiente que vamos a ver es la eléctrica. Pues, ¿qué decir de ella? Que tienes el ordenador o la tablet encendida gracias a esta energía. La siguiente, la elástica, la vimos en el tema anterior. Es toda la relacionada, digamos, como si fuesen los muelles, pero recuerda que son deformaciones, no solo son muelles, ¿vale? Aunque nos venga a la memoria un muelle, cualquier cosa que se deforme, un peluche, el asiento de tu silla, todo eso son fuerzas elásticas. Esta sería de contacto, no podemos deformar un muelle si no lo estamos tocando, o un peluche. De distancia, la nuclear. Esta es aquella que hace que los átomos estén unidos y existan. ¿Vale? Cuando vimos el año pasado los átomos, el núcleo, los electrones, todo eso forma parte de la nuclear. También la energía nuclear que conocemos como fusión, ¿vale? O fisión, que es la que usamos a día de hoy. Toda esa sería la fuerza nuclear. Y la última, la magnética, que es la que funcionan los imanes. Es la que hace de que podamos pegar un imán en la nevera. ¿Vale? Si tenemos fuerza magnética, tenemos. Muy bien. Si ponéis este vídeo, no voy a entrar yo aquí a ponéroslo, ¿vale? Entrad en el vídeo desde las diapositivas, tenéis una pequeña introducción al tema, muy interesante, con algunas cosas, algunas preguntas muy interesantes, ¿vale? Os lo recomiendo mucho, vaya a ser que os pregunte sobre él. Bien, nos vamos a centrar en estas cuatro, la magnética, la gravitatoria, la de rozamiento y la eléctrica, ¿vale? Estas las vimos ya el curso pasado. Si recordáis, muy al final, como os digo, algunas clases a lo mejor, algunos cursos a lo mejor no las visteis, pero vamos a ver. Lo primero, la gravitatoria. Mirad esta tira cómica y a ver si somos capaces de entender el chiste. Un hombre un tanto gordito y calvo dice al genio, deseo perder peso. Y este, un poco guasón, le dice concedido. Y no reproducimos lo que dice el hombre gordito y calvo. Dice, ala, ya haré 6 veces menos pesado. ¿Dónde se lo ha llevado? A la luna, ¿no? ¿Veis que está la Tierra allí al fondo? Se lo ha llevado a la luna. Vamos a ver por qué. Si recordamos, a lo mejor alguno no habéis pillado el chiste. Si recordamos, peso es igual a masa por gravedad. Esto ya lo vimos el año pasado. O sea, si yo, bueno, y lo hemos visto este año también, ¿no? En el tema anterior. Si yo os pregunto el peso, es la pregunta que os hacía mucho en clase, siempre decís 3 kilos, bueno, 50 kilos, 60 kilos. No es nuestro peso, esa es nuestra masa. La multiplicamos por gravedad. Si nosotros estamos en la Tierra, sabemos que la multiplicamos por 9,8. Aquí ya lo vamos a hacer por 9,8 en este tema, ¿vale? Aunque se haga por 10 en algunos, pero vamos a ser precisos. Pues si la multiplicamos por 9,8, saldrá nuestro peso en la Tierra. Pero si, por ejemplo, estamos en Marte, la gravedad será 3,7 metros por segundo cuadrado en vez de 9,8. ¿Nos tenemos que saber las gravedades de los distintos planetas? No, no los tenemos que saber, ¿vale? Eso se lo van a dar de datos. Pero sí viene un ejemplo en el libro con el peso en Marte, por ejemplo.
Y viene un ejercicio de los que os voy a mandar con el peso en otros planetas. Eso sí tenemos que saber aplicar la fórmula. O bien son los newton lo que nos dan, las masas o la gravedad, ¿vale? Siempre nos van a dar dos datos y sacamos el tercero. Bien, otro detalle que tenemos que tener en cuenta con la gravedad es el centro de gravedad. Esto es el responsable que algo se mantenga flotando, se mantenga en equilibrio o no. Nosotros normalmente, imaginaros que tenemos ahí un armario y tenemos todo su peso en, en las dos patas, ¿vale? En el momento que lo empezamos a balancear, no ocurre nada hasta el momento que el centro de gravedad, como veis, perdón, el centro de gravedad, aquí el puntero, ¿vale? Pasa una de las patas. En el momento, aquí seguiría tambaleándose. En el momento que el centro de gravedad está justo después de las patas, se caería, ¿vale? Es lo importante del centro de gravedad. Ese es el concepto que tenemos que tener de centro de gravedad nosotros. Bien, y vamos a ver cómo interactúan los planetas entre ellos, ¿vale? Esta es nuestra fuerza gravitatoria en dos planetas. La fuerza de un planeta al otro es la misma, ¿vale? Uno se atrae al otro como el otro atrae a uno, ¿vale? Y la fórmula es la siguiente. G, fijaros que es una G mayúscula, y M1 por M2 partido de radio al cuadrado. ¿Qué es M1? M1 es la masa de la esfera de la izquierda, de este planeta. M2 es la masa del otro planeta. Y R es el radio. Fijaros el radio. El radio va desde el centro de un planeta hasta el centro de otro. Toda la distancia. No es la distancia que los separa, es más aún. Pues esto al cuadrado. ¿Vale? Ahí tenéis dos ejemplos de dos planetas. ¿Vale? ¿Y cuánto vale G? G no es 9,8. G es una constante que vale 6,67 por 10 elevado a menos 11. ¿Vale? Es una constante. Las unidades no las tenéis que saber. La constante sí hay que sabérsela. ¿Vale? Cuando hagamos ejercicio nos la aprenderemos. Entonces, ¿cómo metemos los datos? La masa que metemos la metemos en kilogramos. La masa del 2 la metemos en kilogramos. ¿Kilogramos un planeta? Sí, kilogramos un planeta. Nos va a salir números muy grandes. Vamos a usar notación científica, que debemos de saber usarla. Además, en matemática la estamos dando, o sea que ya la controlamos. Y el radio, cuidado, el radio fijaos, en metros. Sistema internacional, y además si os fijáis la unidad de aquí está en metros. Sistema internacional, vamos a medir la distancia de dos planetas en metros. Así que esa es la fuerza de atracción entre los dos planetas. Eso es el causante que los planetas estén girando constantemente alrededor del Sol, que es el que los atrae, y no se vayan. Exactamente vamos a usar esta fórmula, ¿vale? Esta es la fórmula de velocidad de escape. Es la velocidad que tiene que tener un cuerpo para escaparse de una órbita, ¿vale? V es velocidad en metros por segundo como sistema internacional. G es la G de antes, ¿vale? Ese número que hemos dicho, 6,67. M es la masa del astro, del planeta del que queremos escapar, por ejemplo, el Sol, ¿vale? La velocidad orbital del Sol. Y R es el radio, o sea, es la distancia que tenemos desde donde está nuestro planeta, nuestro asteroide, nuestro satélite, hasta el centro del planeta. Si calculamos esa velocidad, esa es la velocidad que lleva dentro de la órbita. Si la velocidad es menor, se caerá, terminará cayéndose dentro del planeta. Si la velocidad es mayor, se escapará, ¿vale? Y si es justamente igual, se mantiene. ¿Queda esto claro? Repito, velocidad mayor, se escapará, velocidad igual, se quedará en órbita y velocidad menor se terminará estrellando dentro del planeta. Irá poco a poco acercándose hasta que se estrelle, ¿vale? Por ejemplo, E, este punto, ha tenido una velocidad mayor. D, que está dando vueltas, tiene una velocidad justo la de orbital. Y A o B tiene una velocidad que se estrellan, ¿vale? Y lo último de teoría son las mareas, ¿vale? Cuando tenemos el Sol y tenemos la Luna, aquí tenemos la Tierra, ¿vale? Si nosotros tenemos la Luna ahí justo en línea con el Sol, creamos las mareas vivas y son mareas muy fuertes, ¿vale? O sea, suben mucho y bajan mucho, ¿vale? Y aquí al revés, las mareas muy poquito, mareas muertas, ¿vale?
muy poquito de subida y de bajada. Cuando las tenemos así, fijaos, la diferencia es mucho menor. La marea sube mucho menos y por aquí un poquito más, pero mucho menos, ¿vale? En el libro tenéis otro ejemplo ahí explicado, por si no os gusta este dibujo, para que lo podáis leer. Y eso es todo. Espero que os haya gustado y si os gusta, dadle like al vídeo. Hasta luego.